Beb, aku boleh ngomong sesuatu, Beb. Apa, Beb? Kayaknya kita udahan aja deh. Udahan apa? Makan mie ayam. Oh, besok-besok kalau jalan kita makan yang lain aja yuk. Kayaknya aku mau sendiri dulu. Kamu mau sendiri? Ngerjain tugas hari ini. Aku kalau selalu dibantu kamu tuh takut aku jadi nggak pinter-pinter. Oh, bagus, Beb. Kayaknya kita harus ambil jalan masing-masing dulu. Maksudnya jalan masing-masing? Pas pulang nanti kamu naik ojek online dulu ya. Oh alah, gak apa-apa kok, Beb. Bre, udah putus belum? Belum, Bre. Jadi kamu mau putus? WiFi-nya belum putus, dia mau ngerjain tugas numpang WiFi. Masih nyambung kok ini. Gini. Entah emang aku yang lagi parno atau emang aku ngerasa kamu Cuman pengen. aku kayaknya udah nggak bisa, Beb. Gak bisa apa Kok sih? orang pada bisa ya? Aku tuh nggak pernah bener loh, nggak bisa. Tolong, Beb, aku pusing lama-lama. Aku harus pergi, Beb. Pergi apaan? Warung beli obat sakit kepala, kamu pusing kan? Udah, cukup. Aku gak mau denger lagi. Beb, tolong Beb, kali ini aja denger dulu. Denger apa lagi sih? Lagu Bee Gees nih, aku bluetooth ya ke HP kamu. Bodoh amat, bodoh. Kita putus.